Ulan. Ulan. Seni şimdi ben gıdıklarım. Gıdıklamasına gıdıklarım da. Elimi sokarsın. Sonra bana sıkıntı yaratır. Sonra bana heyecan yaratman bile yeterli. Seni şimdi güzel yine gancanı ağzından... Ney? Bir daha söyle bakayım. Allah Allah. Ha, uçmaya mı çalışıyorsun? Öyle yok oğlum. Sen yanlış kişinin gancasına takıldın. Şimdi seni çıkartacağım. Ney? He? Yok lan. Yok. Yok.